Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada sekumpulan mainan berlumpur, rainbow color. Wow, sangat berlumpur ya. Di sini sudah ada keranjang. Let's go, kita angkut mainan ini ke dalam keranjang ya. Setelah itu kita bersihkan. Wow, green color. Wih, yang ini orange color. Wow, blue color. Wah, apa ini ya, panjang sekali. Yang ini orange color. Sepertinya keren-keren sekali ya. Wow, yang ini besar sekali ya teman-teman. Apa kira-kira? Ayo kita angkut semua mainannya. Setelah itu kita bersihkan ya. Wow, seperti motor. Mainannya sudah habis teman-teman. Let's go, kita cari air bersih ya. Airnya sudah ada teman-teman, jernih sekali ya. Let's go, kita cuci mainannya. Yang pertama pink color. Wow, ternyata mobil polisi. Keren sekali ya. Selanjutnya ada warna apa lagi ini? Wih, blue color. Wadidaw, ternyata mobil ambulan teman-teman. Kocak sih. Let's go, kita cuci apa lagi nih yang selanjutnya? Wih, seperti tank baja. Yap, benar sekali, tank baja berwarna hijau. Mantul, mantap betul. Selanjutnya ada apa lagi ini? Wow, green color. Widih, ternyata motor balap. Keren sekali ya teman-teman. Ayo kita cuci lagi. Wow, apa ini? Sangat kotor dan berlumpur ya. Bim salah bim, ternyata lokomotif kereta api. Keren, keren, keren. Selanjutnya ada apa lagi ini ya? Wow, seperti mobil pick up. Ya, benar sekali, mobil pick up. Gokil sih. Ayo kita cuci lagi yang berikutnya ya. Wow, orange color teman-teman. Ternyata bulldozer. Kocak sekali. Let's go. Ada apa lagi yang selanjutnya ya? Wow, green color teman-teman. Wih, keren sepertinya. Wadidaw, ternyata kereta api Thomas. Kocak sih. Ayo, let's go. Yang berikutnya ada apa lagi ini? Bentuknya sangat unik sekali. Widih, widih, ternyata dump truk teman-teman. Keren, keren, keren. Selanjutnya ada apa lagi ya yang kita cuci? Wow, bersayap teman-teman. Apa kira-kira? Bim salah bim, ternyata pesawat tempur. Keren sekali ya. Let's go. Yang selanjutnya apa ini? Bentuknya seram sekali ya. Wadidaw, ternyata Hulk teman-teman.
Sangat seram ya. Ayo yang selanjutnya, apa ini? Bentuknya panjang sekali. Wow, ternyata mainan tembak-tembakan teman-teman. Keren sekali ya. Let's go, yang selanjutnya apalagi ini? Wow, sangat besar sekali ya teman-teman. Apa kira-kira? Wadidaw, ternyata mobil truk. Sangat keren sekali ya. Wow, mainannya sudah habis teman-teman. Terima kasih ya. Jangan lupa subscribe. Bye.